Mga tugang, good morning! Miyerkules po ngayon, petsa 13 sa bulan kan Enero 2021. Ako po sa inyong lingkod, Mardila daing iba, sanit sana. Pero tiyan, iribanan po kita hanggang alas 12 ng pagkaod to. Siyempre kasabay niya to sa presentasyon ng programa. Sa tuyang mga sparring partners sa technical side, siyempre kasabay tayo dyan. Sa muyang inspirasyon sa nutrisyon, Bunjing Tanay. Naka-color of the year ka dyan nga. Color yellow At saka color blue. Ayan, color of the year yan Bantang yan po sa DCGB Social Media Department. So yung IT, Marcian Madrid. Sadit sa naman yan. Pero malani. Bantang yan sa Production Assistant Center. Ang kagandaan ng South, Angel Mustanza. Duman sa 3rd District, kasabay nga to dyan si Pading Jimmy Nasalita. Mantangyaman sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Nakaprangkisa sa Daraga. Asa to yung Pag-iriba, Renz Luna. Sa Old Albay District, asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi, kasabay to dyan si partner Alar Mario. Bantang digdi sa Legazpi 4th District. Yan po ang babaeng walang pahinga, Ans Galero, kasabay po ang satuyang piloto sa mobil, Henry Boy Mata. Duman sa northern part kan mga barangay asin sa regional center site, kasabay niya to dyan mga tugang si Renz Luna, ay si Luens Bursi Barcena, The Flash. Kami po napapon sa magmang morning sa mga birthday celebrators. Happy birthday po sa Indo. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. At saka, siyempre, happy birthday sa mga nag-celebrate ko niya kang birthday. Yung kay amigo ta, kasi kay Bana ta sana buhay. Mga tugang, Sir Elmer, ano ay happy birthday. Siring man si dating Mayora Kanligaw, Linda Gonzales, yung misis po ni Don Fernando Gonzales, ni Congressman. Happy birthday po tabi, Ma'am Linda. Si Joe Balansayo, happy birthday. Si Lario Balayan, at saka si Roger Balion, happy birthday. Saka sa iba pa nag-birthday, happy birthday po tabi, Sendo. Bueno, mga tugang, Miyerkules ngunyan, tigalata-lata kung magabot sa ng partner kada Miyerkules sa primerong salbo kang mga informasyones niya to para ma-update ka mo ka mga pangyayari pag kuryente pinag-urulayan. Tanto doon ta kung mag-abot po si Chapat Madali na po Sa mga kababayan mga tugang digdi po sa Legazpi, mga tricycle drivers, maray mampalan ngaya, kaya mampalan ngaya na magpa-autob gaytong sutamang taripa sana. Matapos po ang massive na pag-implementar mga tugang kan mga regulasyones manangud kayan kang PSO, dako lang mga nareklamo pakalis kisarong aldaw daina dahil nang nagreklamo nin overcharging ay marayman. Sana magpadagos po yan digdi po kayo sa Legazpi mga tugang, sumangali dyan sa ibang mga lugar digdi sa Legazpi ang pamasahe sa tricycle mga tugang, ano yan? 11 naman sana. 11 pesos. Halimbawa itong parada 1 hanggang 12 diyan sa Legazpi 4th District. Ang pamasahe po diyan 11 for the first 2 kilometers. Yan. Yung succeeding kayan 550 per kilometer pag sobra po sa 2 kilometros. Sa Old Albay District, kasi sa ibang parte, parada 1 1A
5A tsaka 5A tsaka 6A. 9A. 11 man. Pag nagsobra ng 2 kilometros, plus 550. O yan po ang babayadan. Para po duman sa mga tricycle ta. Sharing man so taxicle for hire. Pag suputi, Legazpi Boulevard, 11. Pag sa Old Albay, Tristanza, yan yung kulay blue. 11 pesos man. Additional 550 per kilometer over 2 kilometers. Okay. So, sa Legazpi Port District, yung pedicab for hire, parada 1 hanggang 7, 11. Old Albay District, parada 8 hanggang 23, 11 man. Iyo man ang nangyari, no? Kaya, duman po sa mga kababayan ta, yan po ang bayadan. So, mga nagsisingil po ng sobra, na nauusip, mga tugang, di darakop. So, yan po tabi, nagkakaigwan ng problema. So, nganing day igwa po ng problema, ngunyan, mga tugang, magkunyang kita, magsunod kita sa mga ipinagpapautob kang batas, tangani po na areglado sa naman na pamamasada ta. Good morning, Papa Mar, listening here in Daraga. Ay, salamat po tabi. Salamat sa Banwang Daraga na problemado sa tubig. Arindo ngayon matatanos ang mga tubig sa palibot. Ayan po tabi ang problema natin. Duman sa mga kababayan niya to na taga 3rd District, maswerte ka mo ta malanghigos ni Congressman Didi Cabredo. Apwera sa iyang trabaho sa Kongreso, sa pagpasar ng mga lay na kinakaipuan na maibusol tanganing gumian ang buhay ka mga nasa komunidad. Saro na nganing nailusot, ito po na pag-institutionalize kan alternative learning system o yung ALS, di ba? Naon siya sa grounds, mga tugang, para, sabi nga ni kaya ni, tutukan sa mga pinunan niyang programa. Nagpuon mga tugang sa pagtanom, sa pagtatanom ta, apel sa mga infrastruktura, sukabuhayan, mga tugang, asin edukasyon an nakasentro man. So sa kabuhayan, saraw sa naisip, mga tugang, iyo ang turuan ang mga kababayan ta dyan ang magtanom because dakulaon ang lugar na pwedeng pagtanuman. To the extent na pipa arado ng traktura hanggang sa tawan ng mga libreng seedlings, dahil siya na magpa-ready standby. Kadaklangan mga tugang organisasyon ng mga kababaihan. Now kasuod nagkaigwa po nin pagtiripon duman sa palanas sa ginubatan. Saro man yan, sarara yung mga lugar, mga tugang niyan sa lugar na sa bang kaginubatan. Para i-distribute kan Department of Trade and Industry itong mga benepisyo na pwedeng makatuwang sa mga kababayan niya duman sa palanas na mga paratanom na umangat-angat ang buhay asin kumbaga maitawid ang krisis na namamatian sa ngunyan. So, ito tiga po nindang livelihood seeding program, negosyo serbisyo sa barangay ang tawag. Okay? Kasod nakastorya si Congressman Didi pagkatapos si Ma'am Leia Pagaw, ang Provincial Director kang Department of Trade and Industry sa Albay, tulo ang itinao na mga mihoras duman. Primero, itong sari-sari store kit na nagkakantidad ng 5,000 pesos. May mga noodles, may kapi, asukar, tawyo, suka, may toothpaste, may shampoo. Yung bang makapong ka talaga ng salit na tindahan.
nakakag sa sarong plastic, sa sarong ano, garo box na plastic, nyaon dumang kumpleto. So ang hagad kan DTI, hagad ni Congressman Didi ngaya, palagoon nindo. Dapat nga ni Jimmy kasi, paano ngaya kung magpalyar ay problema ng ininda yan. Pero yan, di tao yan na benepisyo, tangani na makatabang na umangat sa buhay. O kamong mga taga niya sa palasti pagpara orotangon man, kung mag-utang magbayad tulos. Okay. Pangadua, daipig tao, ini po na may kinaraman sa food production. Food production kit. Tasaro ini sa kantinaran ni Congressman Didi, duman sa mga taga-DTI. Saro yan sa pigpresenta ng edik, di mga maigos ang mga tao. Kaya po nang idagdag pang asistensya na sa produkto ninda, may convertir sa iba pang product na pwedeng madagdagan pa ng presyo not only sa ngaya unod kikamote o mani, kundi pwedeng iproseso na maging ibang kunyan, kumbaga maging dulce, maging peanut butter, asin iba pa na manungod po sa tinanong kamote, tinanong mani, asin iba pa ang mga duma. Okay. So maugma ang sitwasyon ta, may tinaong kawa na pwedeng pagpritosanin mani, asin paglutuan ng kamuti, asin kan iba pa. Tapos igwaning mga itong garo preserving jars na pwedeng bugtakan. Sabi nga ni Ma'am Leia Pagaw, ito ngaya, pwede sinda mag-ibudig din ng peanut and pili nut brittle. Di ba? Yan yung yung piniradasong mga pili o mani na kikagang kiasukar, iasukarada. Maski sa Bagyo, nakulong ka na nakulong ka na nagpapakal. Nakakagsana na, di ba? Okay, din. Yan, food production kit. Ang pantulo, mga tugang, igwanin mga farm kits. May pala, may perno, may asadol, asin pati pang spray. Tangani na sa mga gusto ngayon magtanom, mga tugang, padagos ang pagtanom. Tanganing padagos man ang produksyon indakan mga produktong ipapabakal. So, dyan mga tugang, matabang naman sa mga hobines kung paano nila imamarket sa pagining internet. Ito kulang bagay, ano? Bako na lang duman sa barangay ninda ipapabakal, kundi maging sa luwas kang barangay ninda. Sa mga kataranig ng Banuan, tangani po na maging areglado. Ang saraw sa magayon duman na pinahayag na showcase kang DTI, ito na bago man sila maghali kasukapon, tuturuan mga tugang, so ano yan, tuturuan so ano ini, so mga beneficiary kung paano ang pagpundar ng sadit na negosyo. Iyo yan. Di, giro mananggad ang saropong leader, may mangyayari. Because, primero, sabi nga ni Ken, ang sarong advantage din ni Congressman Didi because sa mga hearing kan Kongreso, nahiling niya sa mga budget na kung saan pwedeng umiro asin dumalagan. Ayun ang nangyari. Kanasir niya may pundo digdi, yun ang pigukulukar. Imagine, yung sa dole na government internship program, imbis na i-assign sa mga munisipyo na magtrabaho ka naman ng kulok-relikar, turtimpla ka ng kape, dinara niya sa bulod, in-involve sa agrikultura, yun yan kunyan ang bagong sitwasyon. Kaya po, maugma, sabi masanggatos na ba yung beneficiary ito sa Palanas. And iba pa na mga barangay ang gigibuhan po ng siring na lakdang, di areglado baga. Bako po problema sa pagsustain pondo ta may nahiling na pwedeng pagkuhaan. Yan ang pag nagtatrabaho kaning para sa mga kababayan ta, dahil imposible. Yan. Tapos mga kababayan ta pigtatabangan man, mga tugang, desidido, di areglado. Di ba? Okay, so yan po tabi mga tugang sa tuya po na
primero nagkada ka mga istorya na sana maging inspirar dumampo sa iba niya to ng mga kababayan na sa pagtanom walang gutom. Kuwanta na lang po ang sample mga tugang dyan sa 1st District, sa 3rd District. Sa pagtanom, pakang panahon ni Congressman Fernando Gonzales, ipinadagos po yan ni Congressman Didi, tungon niya, stage na sinda. May production na kan produktong tinanom ninda, pag-unod, igwanang niya na gigibuhon sinda na mga products na pwedeng ipabakal sa iba na mga munisipyo. So magkudakulang bagay. Kaipuan lang talaga na igiya, tangani po na day magadan in a natural way. Kama nakaagi mga araw kayo ni. Porque walang counterpart, nagadan. Di ba? Kaya yan yung hagyat mga tugang duman sa mga taga 3rd District, particular sa Palanas. Diyan sa tinaong iyan, dapat na dakulunin dayan, tangani na mas dakul pa na mag-abot na may oras. Alright, mga tugang po ang program ng Rekado Kamabareta, mientras tanto, dagdagan tayo ni Istorya Ali po dyan sa luwa. 10 minutes bago po mag-alas 11, Luwins po sa Bersena nasa linya. Luwins, good morning, please come in. Salamat tabi partner Mar, maray na aga, at maray na aga sa kapos na mga parantabay location, nasa virtual press conference tabi Mar, ang DCCP News Kunyan, may kinaaraman sa State of Pantawid Address kana Department of Social Welfare and Development Region 5 sa paagi ni Regional Director Arnel Garcia tabi partner Mar. Susog sa ipinutosang pahayag ni Regional Director Arnel Garcia na kula na i-contemporary kana Forbis o Pantawid Pamilya Pilipino Program sa paglaban kontra pagtios sa katikulan. Nasusog sa ipinagpahayag ni Garcia, major reduction, 10.1% ang naging contribution kay ni para ma-reduce o kaya mabawasan ang poverty o pagtios sa kabikulan. Nakan mga nakalihis na panahon sabi partner Mar, ang kabikulan, second sa pinakang tios, sunod sa PARMM region, na pinakang tios sa nasyon, asin ngunyan, yaon na sa number 6 ini. And apisar kayan, kadakol naman ni natabangan, ang ahensya sa pagpa-graduar sa mga college students sa paagi ka programa tamala igwananin 532 mga estudyante na natawan ni paglaom na makapag-graduar sa paagi kan Forbis. Tamala sa rong mga didikti igwanin sa rong magna cum laude, 30 cum laude at pitong may academic distinction o may mga awards. Asin saro sa mga pinaglagawan digdi ni Garcia iyo ang Junicio family sa Kabikulan na miyembro kan IP sector tabi ni Partner Mar na nagtatabang naman ngunyan sa komunidad dahilan saro sinta sa mga natabangan kan Forbis program. Asin ang pitarkayan susog kay Garcia nangyari ni dahilan sa katabangan man kan mga stakeholders, mga manlain-lain man ng civil society groups na nagsuporta kan siring na programa tangani ng ma-implementar ni Marhay ang Forbis sa Kabikulan na susog sa iya dakulaan na i-contribute kay ni Tabi Partner Mar sa kod sa mga oras na ini tamala maski nagtao ininin na kadakol na mga programa Tabi Partner Mar dahil ini na muna ining sa tuyang nakuang record niya pa kaya kita sa presente digdi sa virtual presser. Ana na ano digdi ana na contribute digdi kana dali sana medyo kaya makaskas. Oo Roger,
Sa suma total tabi partner Mar, naging ang ipinagpamarita ni Regional Director Garcia 1.6 billion pesos 1.6 billion. emergency subsidy given sa mga poor-based households na to complete their social amelioration program o SAP sa first and second tranche. Ano yan? Digdila yan sa Bicol. Roger, 1.6 billion pesos. Roger, Ang nakinabang kayo sa mga 4-piece. Roger, Duman sa pagikan SAP. Roger Dadatabi partner Mar. Okay? Tapos, ipapadigdinin 1.2 billion pesos para sa unconditional cash transfer program Mhm. in accordance to the train law. Ayun, yung UCT. Roger. Okay? Oo, Roger. And sangon yan, Di yun ano ang- yun eh, di kung may uminangat na ang buhay, nahali na sa pagtios, di most possibly sa mga masunod na taon, may mga mahali na sa pagtatabangan. Roger, yan nga ni Tabi partner Mar, ang saro sa mga aputo niya to, kapag Oo. natawang kita ng pagkakataon, tignan na makapag-abot sa virtual freezer, Oo. dahil lang ta susugani sa iya, dakul na kay niya natabangan, di siyempre, ano na ang mangyayari kay ni? Correct. Ako natabangan mo na uminangat na, ang aning sa iba naman. Sa mga Roger. day nakasabay ka ito, kaya baga may mga pigtatapon din sa listahan, ang tanganing ma-update. Correct. Ayan, okay, sige. Oo, Roger. Sigun kay Garcia, almost perfect daw sabi partner Mar, ang napagkit kang target ni sa rank of 5, 4.97 to 4.98% permi ang ranking ninda sa Kapikulan sa DSWD Region 5 basado sa impormasyon na nakuha ninda sa Central Office. Aha. O, Roger, kaya talagang susog kay Garcia, talagang nagpaabot siya ng siring kay ning state of Pantawid address dahil ang tamagay yung dawining bareta sa Kapikulan na nakakontribute nin Marhay ang 4-piece sa pag-angat kan ekonomiya and at the same time sa pag-salbar kan mga ibaw niya itong kababayan laban sa pagdios. Ano yan? Konsentrado yan dyan sa, ano, sa 4-piece o ano pa, may iba pang programa kang Pantawid? Sa 4-piece pa sa natabi ni Partner Mar na pinagbutasang pahayag sa open address ni Regional Director Garcia. Okay, sige. Oo, Roger. So yan tabi Partner Mar, ang inisyal na bungkaras na impormasyon alidigdi sa virtual press na pinag-atindiran kang DCGB News digdi sa Regional Center Site area. Ako po si Lewin Spurso Barcena. Salamat, DCGB News. Thank you very much, Luen. So, Marina Barreta, yan Kaya lang, sad news yan duman sa mga dating magkikinabang na uminangat na sa buhay na pwedeng matangkas. Di ba? Di ba? Kasi yung purpose is, yung mga nasa maluyang kamugtakan sa buhay, tabangan kang gobyerno na umangat. Kaya may pigpere-eskwela, may pigtawaning ning kwarta, na pampakalimbagas, pampabulong, as in, tangani na umangat nga sa buhay. Now, after ka ito, na validation girari, uminangat na ngaya. Biroon mo yan na dako alang kauso, naiambag para sa porsentahe sa pag-angat sa buhay sa kan mga kababayan natong Bicolano. Now, what will happen now, duman sa mga nag-angat na, tigil na ba? Yan ang apot. Di ba? At dakol ba ito ding nagreklamo na uyan ngaya? Marayraing yan araw? May abroad pa ngaya? Kasabay nga sa 4-piece. Kami ngayon na isang isang kuta, di kami kasabay. Yan ang problema. Kaya may mga pigiribong mga lakdang na maglista, mag-validate, kasi tangani na ma-update. Kung talagang dahil ka na pwede dyan, di alis ka na. Di ba? Tanganing so iba naman ang maginabang. Tayo po yan ang sistema. Alright? Medyo mapait pa talaga ang pagnamit ko. Ay, may ano kita. Garo ako tatrangkaso. Hindi ko masabutan. Makulog sa lawas. Anyway, dumang po sa mga kababayan standby lang. Magbabalik po kami. Makalis lang gani. Dr. Aquino here with today's Ginhawa tip.
Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Namibidan sa albay, dinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 11:02 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Welcome sa liderato kan Philippine National Police o PNP ang pagpili ni Presidente Rodrigo Duterte kay dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre II bilang bagong commissioner kan National Police Commission o NAPOLCOM. Sigun kay PNP Chief Police General Debold Sinas na maugma sinda sa appointment ni Aguirre asin handa sindang makaibahan ini sa serbisyo publiko. Ang NAPOLCOM attached agency kan Department of Interior and Local Government o DILG na iuman ang may control sa PNP. Katakod kay ini sa sarong pahayag sinabi ni Aguirre nagigibuhon niya an sa iyan na ekspersos na mapakarahay ang NAPOLCOM kung sa nagpasalamat man ini sa presidente asin sa tilwala na tinao sa iya. Si Aguirre pinagdesignara matapos magadan si NAPOLCOM Vice Chairman Rogelio Casurao. Yan ang pang alas 11 bareta. Hali sa DZGB News Base, ini si Angel Mustaza, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy, 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap Diet Tubs.
Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxfit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxfit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxfit! Maxfit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilabian. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. It is a new invention of Doc Ed Delivo. Doc Ed Fulvic Minerals, the natural sex enhancer. Ang bagong formulation ng Fulvic Minerals ay pwede mo nang gamitin para mapasaya ang partner mo. Kaya nitong maitama ang erectile dysfunction, mapataas ang male or female libido, at masolusyonan ang hormonal imbalance. Hindi lang yan, ito rin ay para sa mga sakit tulad ng diabetes, hypertension, constipation, at iba pa. May natural sex enhancer ka na. May gamot ka pa para sa mga degenerative illnesses. Available na yan sa Lazada and Shopee, and also the Big C Clinic nationwide. Available sa The Big C Car. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Also available, Doc F Mixed Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Fulvic Minerals Plus Malunggay Capsule. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas pack, only 1050 SRP. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best. Unilabian. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilabian. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba, si Marvila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Yan, post mo yan, bro. Pray until something happens. So, good morning po sa mga tagabangan tabay niya sa DCGB News Online Facebook page. Sa inman po kamo sa mundo, thank you very much sa padagos mong pagantabay. Okay? Good morning kay Ate Flery Gaviria. Diyan po sa Buyon. Good morning po, tabi.
Okay, and naman po sa mga kababayan tao, kumusta ka mo dyan sa Bakakay? Ha? Kumusta na tabi ang sa tuya ng mga kababayan dyan sa Bakakay? Sana okay ka mo. Ano to? Morning sir, baka po pwede pahingi ng pabor. Baka po may tanong nyo po sa DSWD kung kailan pa po sila magbibigay ng medical assistance. Last week sabi po ng guard, wala pa raw po. Baka po sir pwede nyo pong matanong sa DSWD po. Maraming salamat. Parang mayroon na. Parang mayroon na ang AX. Parang binalik na yung AX. Madali check natin. Para sure tayo. Yung AX, parang binalik na ito eh. Okay. Sandali Ayan. Yung Region 5, DSWD Region 5 ay muling tatanggap ng mga kliyente ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS simula Enero 25, 2021 sa Regional Government Center, Rawis, Legazpi City. Ang pagpila at pagbigay ng opisyal na numero para sa transaksyon ay magsisimula ng 7 a.m. Nais po namin ipaalala sa mga kukuha ng tulong pinansyal na patuloy ang pagkakatupad ng aming tanggapan ng minimum health standards tulad ng pagsuot ng face mask at face shield at social distancing. Maraming salamat po. Enero 25, mapuon. Mananaoning numero. Tabi, So nagapot para dyan sa AICS, Assistance to Individuals in Crisis Situation, tabi. Alright? Bueno, mga tugang, dugangan tayo mga istorali po dyan sa luwas. Nasa linya, mga tugang babaeng walang pahinga, Hans Galero, para po sa natinatong impormasyon. Hans, good morning, President. Yes, marinaaga, Sir Mar, marinaaga sa mga parantabay. O assignment kita ko niya nagdi sa Albay Asudom. Dahilan sa pinaglalauman, mag-abot mo niya na pagkaaga si Kuya Alan Peter Cayetano, ang satuyang former House Speaker. And maabot mo nagdi si Representative Lani Cayetano, asin man si Senadora Pia Cayetano. Sa mga oras na ini, tabi Sir Mar, yaraon digdian na maabot o kaya po mas o menos ining sanggatos ng mga BHW asin mga pastor na pinirili na sa manibabang parte na probinsya kan Albay. Susug sa initial na impormasyon, mapaunin na tabang na tulong Cayetanong ini sa mga tauswa ng ini dahilan sa sindama na paggigibong tabang sa probinsya kan Albay ngunya na panahon kan pandemya. Sa ngunyan, mahigot ang seguridad na pinagpapautob digdi sa Albay Asulong dahilan sa dahil pwedeng basta-basta makalaog digdian na si Sayman na dahil man na pinagtugutan ng gobyerno provincial kan Albay asin man kan mga opisyalis o mga nagmamayo kan seguridad ni na Representative Cayetano asin Senadora Cayetano. So ano ang katuyo? Matausin tango niyan digdinin na diit na tabang token asin pasasalamat man although may programang igibuon to pero halipot lang ini tabi Sir Mar bilang pag-onra lang daw ini sa mga BHW mga gurang na ining mga BHW and mga pastor sa manlain-lain na sakta digdi sa tuyang probinsya kan Albay. Sigun sa initial na impormasyon na pinagtao sa tuya kad tagapagtaram ni Gobernador Al Francis Bichara na si Sir Danny Garcia, pinaglalauman ng niya na alas 11 nin pagkaaga mag-abot na digdi sa samuyang kinamugtakan na pinaglalauman tang bisita tangani na magtaonin kaugmahan pakonsuelo sa mga beneficiaryo kang aktibidad na ini. Sinabi ni Garcia na diit sa nang pakonsuelo ini ta sinda apresado man daw ang mga albayano sugod sa ngunyan patagos na nagsisilbi asin nagtatabang sa gobyerno provincial kan Albay tangani na malabanan ang pandemyang COVID-19 and ini man daw natabang na itataonin daw although dahil pa man discuss thoroughly kung ano ini
ining laog kining mga pulang nakawax digdi. Dakol ini tabi Sir Mar na itatao and taud-taud pinaglalauman na talagang makauron man magkaigwa man in dialogo sina Cayetano sa nasambitan ng mga persona. Sa ngunyan man piglalauman man sa mga oras na ini kaiba ni Speaker o former Speaker Cayetano, Senadora Cayetano, sin Congressman Lani Cayetano, si Gobernador Al Francis Pichara, tangan na makaulay kung ano ang mga pangangaipo pa kana probinsya Kanalbay ngunya na panahon nga ninin pandemya and sunod-sunod na bagyo na tuminama sa tuya ngunyan. Kung ilaladawan ta sa mga oras na ini tabi Sir Mar, nagluwas digdi sa left wing exit kang Sudom sina board member Melissa Abadesa yan man si board member JP Lee and iba pang mga opisyales kang gobyerno probinsya dahilan sa yaona sa luwas ang mga naunambitan tang persona and taud-taud tabi Sir Mar sa paghampang kaini sa mga beneficiary digdi sa tuyang kinamumugtakan ilawag ta na sa nagyud na sa iyang pahayag and pinaglalauman man na siya maghampang man sa mga miyembros kan lokal na media tanganin na masimbagan nagkapirang kahapotan sa lado man kan Kamara de Representantes sa Senman kan Senado kan Pilipinas. More or less mga pirang BHWs and pastors ang beneficiary kaya? More or less tabi Sir Mar 100 persons o kaya beneficiaries both the BHW as in mga pastor ang yaraon digdi sa Albay Sodom. Okay, sige. Thank you. So far Sir Mar, yan ko na ang initial informasyon digdi sa Albay Sodom man na pinaghalata formal na paglawg as in na paghampang kan tulong bisita ta mahal si Gobernador Al Francis Pichara. Kay digdi si Renz Luna, Hans Calero, DCGB. Thank you very much, Hans and Renz, on assignment. Yan po sa Albay Astrodome. May connection kayo ni po na kakabot ni na kamagturugang, magtugang tapos sa agom. Yan. Mr. and Mrs. Alan Cayetano, si Alan sa Kasilani, pagkatapos si, Pia Cayetano, senador. Para magtawda po ng lit na ayuda, asistansya duman sa mga BHWs na talagang minaprintera man mga tugang sa mga pangaipo pag-abot sa salud, ang pinag-rolan sa mga barangay. Pagkatapos yung may mga pastor sa iba-ibang sekta daw, ang magikinabang man duman sa iba pang mga, itong itataon ng mga mihora. So abangan ta po ang mga updates po kayan para po duman sa mga kababayan ta. Sabi kang texter ta, ngaya ano ito? Mata ngaya ta day arog sa prest. Ngata nga day ngay arog sa first an style ni Kong Didi. Tanya ito pangyari di puro impra. Tayaw niya ang puro mambulol niya ang first district. Makaon mo yan si Mintong Anyog yugunan mo. Ay nako. Okay, sige. Baka sakali na may ibang programa man. Manong mo dyan. Okay. May kanya-kanyang estilo kaya ang lambang kongresista di ba? Okay, doon po sa mga kabarangay ta, mga nagharap po tigdi, mapamar, mayroon pa bang red tide? Ay, igwa pa tabi. Naramdaman nito kaso, saro, kauron ta si Ma'am Noni, may ilingon di ako magabot sa bulletin. May naglosa pang bulletin, mamaya lang, balikan na yan. Kunin mo natin ang mga pagiribata on assignment, nali po dyan sa luwas, mga tugang, si Renz Luna. DCGB on assignment. Renz, mas kami, Renz. Yes, maray na odto tabi graray sar marasin na maray na odto mga parantabay. Formalmente na nga nakabot digdi sa Albay Astrodome si dating Senator Alan Peter Cayetano. Kasi kiri ba naman yan sa iyang agom na si Ma'am Lani Cayetano digdi sa Albay Astrodome. Pag-abot na tabi Sir Mar mismo approach na tulos ini mga BHW na yaw digdi nga sa event kasi kiri ba naman niya si Adam J. Pili, ayaw digdi si PM Melissa Abadesa
yaw naman digdi sa area tanganing ibahan man iliong si Senador Alan Peter Cayetano. Sa kanya tabi sa lugar mabula formalmente ang programa na yung mataon ng ditatabang sa kapos ng mga BHW digdi sa probinsya ni Albay. Mabalik na tabi kita sa Mar na medyo makusog-kusog ang audio digdi. Mabalik kita saan pag-formal na speech na kay Senador Alan Peter Cayetano. So, yan ang wala tabi, Sir Mar. Sa ngunyan, mabalik na lang kita Chan Rans Luna, DCGB News. Yan, si dating senador, congressman ang ganyan. Dating House Speaker. Yan po tabi, mga tugang ang kaganapan dyan sa Albay Astrodome, pag-abot po kan mag-agom, si Congressman Alan Peter Cayetano at saka si Congressman Lani Cayetano. Tapos, nag-abot man si Senador Pia Cayetano. Okay? Bueno, dagdagan na ni story. Alin po dyan sa luwas. Partner Al Mario nasa linya man. 20 minutes after 11. Partner Al, please come in. Yes, partner, balik sa dating ibang driver as in mga truck nag-aragi di sa Pinarik Stanza Road, halin digdi sa may Rizal Street na delikado sa aksidente. Ini dahil sa pagkawara partner kan traffic sign digdi sa kanto dahil tinaralbukan bagyo digdi sa kanto kan Rizal Street Paralaw. Ini tani kung mga tatandaan pa si Kagawad Al Paraiso bilang Chairman Committee on Public Utilities sa Gurian Palunsod. Eribanan sinda Sir Roles Guerra kan Public Safety Office. Ano nga ito may na bulan na riparo na ang problemang ini. Na delikado talaga sa aksidente dahil ang lugar talagang tukadon. Kunali ka digdi sa Pinarik, pasutukan sa Estanza and vice versa, delikado man ini pabugsok. Kaya pinbawal digdi sa mga narakulang bihikulo, lalo sa mga truck. Pero kanyan, nawaraan mga traffic signs diyan sa kanto na pinapag-ibo ang Engineering Office dahil Gerald Binig ng bagyo. Kaya nawara so informasyon na resoy na ibang motorista kanyan, partner, naiman aware na napagabawal na ini sa shortcut going to Naragan, Sorsogon area. Kaya ining lugar na ni talagang delikado sa mga magabat na bisikulo matutukan sa Estanza Aling-Piarik Vice Yan, partner pa, informasyon di sa Albay District. Al Mario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Makadagdag pong mga information yan, mga pinagpapawal ng mga lugar na agihan ta delikado po tabi. Okay, so magsunod na lang. Tangani pong maging okay kita. Okay. Di, dumang po sa mga kababayan dyan, nagpararapot man ang po sa red tide. Talaga pong may problema kita. Ayo. Iniluwas na po kan BFAR Central Office. Ito po na sa indang bulletin. Okay? Pinangaranan ang mga nagkapirang coastal areas sa nasyon na nagpositibo sa red tide. Abiso po kang BFAR sa publiko na daay magbanwit o magkaoning shellfish sa mga minasunod pong lugar. Biliran Islands, Bohol, coastal waters sa Dawis Town sa Tagbilaran City, Davao Oriental, partikular sa Belete, Barangay Mati City, Eastern Samar sa coastal waters kan Guruan, Leyte kan Cabato Bay, Tacloban City in coastal waters kan Kaluban, Masbate sa Milagros, Negros Oriental, Tambobo Bay sa Sianton, Palawan, Puerto Princesa Bay, Puerto Princesa City, Inner Malampayas Sound na Tagaytay. And then Sorsogon, sa Sorsogon Bay, Surigao del Sur, Inatuan, Western Samar, coastal waters kan Sumaraga, Zamboanga del Sur, Duanguillas Bay. Ang mga pitadong lugar, positibo sa paralytic shellfish poison. Okay? So may mga lugar man na positibo sa red tide toxin ang Matarimao Bay sa Eastern Samar, coastal waters kan Daram Island, Cambatutay Bay sa Western Samar sa Carigaya sa Leyte. Patani bukang BFAR, ang kapos sa klase ng shellfish as in
mga alamang na makukuha sa mga nabanggit na lugar, baka uligtas kaunon. Ang mga sira, pusit, hipon, asin, mga kasag, o hanit na makukuha ligtas na ikonsumo. Basta, naugasan nin marhay, asin tinanggal ang mga internal organs bago lutoon. Yan, shellfish, no? Actually, sa mga taga-Sorsogon, may pakiuron sa BIFAR. Pwede nga tabing adala nindo, Jing, nailigtas nga dyan sa red tide, so badoy. Ano itong badoy? Ha? Masiraan pa tayo miswahan. Ha? Kaya nga yung badoy, minalubong nga sa dugi. Baka nga tayo mga sako, adala nga nindo. Yan ang apot kay Ma'am Noni. Pigapot si Ma'am Noni niya. Baka pwedeng iligtas. Pwede nga isalbar ta. Grabe na niyang pagtios kung mga kababayan ta. Matindi ang dinaranas man. Kung parao man nagdanas ng problema, pati para sira, mga tugang, mas lalo ang problema ngunyan ta. Sige ang gale warning. Pag may gale warning, day makalawod. Mala, magdiyan ka sa mga saudan, ang sira bilang sana. Baka kuha ka ning sira dyan. So, ito bagang sunaglaog duman sa bayungan. Sa fish cage, yung makakuha ka sira. Pero itong so talagang pignila ko pila sa lawod, dahil tabawal maglawod. Yan. Di, dakol ang narangka. Nabangka, dakol narangka na fish pen, mga tugang, o fish cage, dakol narangka. Nayaputan ang kay Ma'am Noni niya. Kung Ma'am Noni, darating ang mga bagyo, kumusta? May ayuda kita sa mga, kunyan, mga fisher folks na nganing masalidahan man sa indang mga naraot na mga kagamitan para pernalya. Ay may pigaga din kaming pondo duman sa central office sa national government because sa sindang estimate sa Bicol region na minabot sa 236 million ang damage sa mga parasira. Kasarabi na po dyan sa mga pispan na nagkarangkaman. So, pero pigagad mi ngaya, 250 million. Sana ngaya itao. Sana dahil makaarog sa PNP na abot Disyembre. Ayan, tanganing makabangon. Ayan po ang, ang dilema. Actually, maski sa ka magduman, ang problema kan mga parasira, tapag arog na kaining panahon na may bagyo, may gale warning, dahil sinanghanap buhay, taday makalawod. Anong alternatibo? Yan anday pa na natutumbok kung anong pwedeng gibuhon sa inda. Pagabot sa panahon na day pwede maglawod, asin day pwede makapagdakop ng sira. Kaya kadakol ng mga parasira taman ang talagang hirap sa buhay. Kaya nasabutan na itong kagadan ka mga otong mga paratinda kay badoy. So shellfish na badoy ang apod. Na kung pwede ngaya, iligtas naman nga kami dyan. Baka ngayon pwedeng isalbar na subadoy sa red tide. Kundi shellfish din yun eh. Tansin na nga, ngayon minalubong nga, pigdadive nga iyan. Iyan palang pigsisid. Sisisid pala ng kikos at dugay sa irarom. Sa Sorsogon. Yung badoy na yan. Baka itong sumako mo sana dyan sa hindi, bako. Di dive pala ninda yan. So yun, so para dive, apektado. So para deliver, apektado. So para tinda, apektado. So yan, mga tugang ang mga nagugutom na mga kababayan ta. Dahil lang po dyan, mga tugang sa red tide. Kausa naman ang kampadagos, mga tugang na pag-aati ta sa palibot. Di ba? Talagang gabos baga, all rivers goes to the sea. So kung ano man ang pigbugtak ta dyan, mga tugang sa tuya po ng mga kasalugan, iyan, ang sabi nga ni premyo sa to, kadipisilan sa buhay. Okay? Papa Mar, ano ba ang number mo na? Pangyayari. Hindi pong nag-PM sa kuya. Ang number ko na po, tabi, sa smart, taday na nagbubukas so dati kong smart, ang number ko na ngunyan, 0968-280-6261. Ayan na. Sa smart, 0968-280-6261. Yun na po na number ko sa smart. So, TME, manggiraray, 0935-339-7380. Yun po tabi ha.
Para sa mga kababayan. Sabi digdi, so tabagwang iya pa pamar, may red tide man. An tabagwang baga na kukuha sa tabang. Ano nga naman? Sa tabang. Dahil man duman. Dahil man. Okay. Wow, mana. May mga doktor na buo pa ito ning ano. Bakit chismis man sa ni pro? Sa barangay 4 Sagpon po, may mga nagpa-park gilid tinampo. Nakakaulang lalo po pagbanggiya ondig din natitipon sa gilid tinampo mga nakapark na auto. Ay mga opisyales sa barangay 4 tabi sa Sagpon. O may mga nakapark na tabi naka ano, pagkabanggi, nakaulang na daw po tabi. O pakireparo, ha? Alright. Good day po, Sir Mar. Hindi ko po narinig yung sinabi mo kanina. Talong ko lang po kung ligtas kainin yung hipon. Ito ang sabi po digdi, ang mga isda, pusit, hipon at alimangong makukuha ay ligtas na ikonsumo. Basta, naugasan ng maayos at tinanggal ang mga internal organs bago lutuin. Iya, may tawag tayo. Sa amigo ko ining taga isla. Amigo, marinaga tabi. Ay, nawara. Andali. Ay ka. Idol dako po tinda badoy sa bugtong. Ayan, ay. Bako manggaro ali sa Sorsogon. Pag ang tigbawal mo sa ali sa Sorsogon. Ayan, ali sa Sorsogon. Good day, tabi Papa Mar. Ano po pangaran? May binaril ba sa Bangkiruan? Ha? Ano pangaran daw? Ha? Di ko marinig. Kailang, ha? May binaril pala? Ang nangyari di? Ha? Eddie Belludo. Ha? Eddie Belludo. Bermudo? Eddie Belludo. Eddie Belludo. Bermudo. Belludo. Ano? Belludo. Belludo. Opo. Eddie. Opo. Ba't binaril? Mag-serve ng search warrant yung PNP pero naabutan sila na nasa luwas and something na nanlaban and tutuburan na CTGs. Ayun, okay, ayun. Sige. Okay. Good, Sir Mar. Wow, na. May ibang bali na. Nasa bugtong dahil naman naguruli na. Sa mga bali sa bugtong naguruli na. Lockdown, naguruli na. Kau talaga, mga pasaway ka. Oras na ito, mga tugang 11:31 in the morning. Kami po'y magbabalik. An oras hatod sa Indokang Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxfit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxfit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxfit! Maxfit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na!
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rigasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog, sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Bago ang balikantan si Ans Calero. DCGB On assignment. on assignment. Ali po dyan sa Astrodome. Ans, please come in. Yes, marina aga graray Sir Mar, marina aga sa mga parantabay. Sa puntong mo niya, na puntong ini, mataram na, mataon na ni na mensahe si Kuya Alan Peter Cayetano, ang dating House Speaker niya to and dati man na senador para sa pagbisita nila digdi sa probinsya Kananbay. Meron po ako gustong ulitin at para po sa sabay po. Yung pong byuda na nakasuffer ng injustice. At dito man sa ating churches o dyan po man pag nagbahay-bahay kayo, alam naman natin maraming nakakasuffer ng injustice. Hindi nakalagay sa Bible kung ano yung injustice, pero pumunta siya sa judge. Hindi siya pinansin. So dinalikan niya sa opisina, judge, give me justice. Hindi pa rin siya pinansin. So pinuntahan niya sa bahay, hindi pa rin siya pinansin. So hinintay niya lumabas ng opisina. Ayaw siyang kausapin. So, pinuntahan niya ulit sa bahay at hinintay niya lumabas ng bahay. So, finally, sabi ng judge sa kanya, alam mo, hindi ako takot sa Diyos at hindi ako takot sa tao. Pero sa sobrang kulit mo, because you are so persistent, I will listen to you at kung kaya ko, ibibigay ko sa'yo. At ang sabi po ng Yuda, give me justice. So, alam po natin lahat na we have to be persistent sa world na to. But what should we be persistent about? Maging persistent tayo na dapat mas malaki pondo ng Bicol kasi mas grabe po ang tama ng mga bagyo. Maging persistent po ba tayo sa ang gobyerno tumutok din sa vaccination na para hindi lang mayaman ang makakuha pero lahat? Maging persistent pa tayo na yung agriculture, yun ang parating nakukurakutan, yun ang parating naiiwan. So I think matatapos yung taon, ang daming bagay that we will be persistent about. So let me propose, let us be persistent about giving the best to the Filipino people. So tanong ko po sa inyo, do you deserve the best? Sigurado po kayo? Do Bicolanos deserve the best? O pakita sa katabi nyo, you deserve the best. Like you deserve the best. Bukal, you deserve the best. So if you deserve the best, ang tanong ko, no? How do you get the best? Kanina po, sinabi nung nagpakilala, nagpapasalamat ako. Para hindi niyo makalimutan, meron pong isang bagay na sa lahat ng bibili niyo kasama, yung iPad, yung buwit. So gagamitin ko yung BAT, no? Yung V, value. Pag mali value mo, hindi mo makukuha yung the best. Sa Bible, sabi, seek first His righteousness, the kingdom of God and His righteousness. And, sinabi ba, something will be added to you? Everything, di ba? Will be added to you. So, hindi po religion ang sinasabi ko, biblical principle. So, kung tama ang gagawin natin, makukuha po natin. Pero pag masama ang gagawin natin o mali, hindi natin makukuha yung best. So, I think kailangan yung mga mali sa lipunan, isama natin. Kasi hindi pwedeng mali plus mali equals tama. O tama plus mali equals tama. Hindi po. Tama plus tama equals the best. Tama pa rin, the best ang pupunta sa atin. Problema, pag mali at mali, ang tama
sa atin. Diba? Kasi ang yaman at yung mga nangungurakot will continue, sino maging hirap. The second, the letter A, is attitude. Diba? Yung attitude natin. Kaya kung sinabi kanina, sabihin mo sa katabi mo, serve the best. Bakit? Kasi, halimbawa to, sa bakuna, payag kayo, second best. Payag na kayo, lahat ng ating kapitbahay, 2 years lang na bakunahan na. Lahat ng bansa sa ating mundo. Sa ating part ng mundo. Tapos tayo, 3 to 5 years. O payag na kayo, kung ang Makati, ganito ang programa, ang Agit, ganito ang programa, ang Quezon City, ganito ang programa. Ang Legazpi, maganda din ang programa. Pero pagdating sa mga rural area, walang scholarship, walang libreng gamot. Diba? So, the attitude is, not everyone can give you the best at this time. Sa amin po, job order na po lahat ng DHW para may sweldo na, hindi anawan. Pero, hindi ko lahat ng city ay may ganun pondo. Sa Taguig po, may listahan po kami ng lahat ng may diabetes, high blood, asthma, lahat ng kailangan ng maintenance medicine. Pinakatest sa bahay for 1 to 3 months para hindi na sila ang pupunta sa health center. Puno pa rin ang health center, so ang ginawa po namin, lahat ng bata, yung check-up nila ng ngipin, mata at tenga sa schools na bago nagka-COVID para hindi rin sumisiksik sa health center. And despite of that, sila nito ay gumawa ng 4 na health center na tinawag namin super health center. Bakit po? 24 hours, may doktor, may panganakan, at meron laboratory na functioning. At yung isa po doon, bago ng COVID, nag-experimento kami, from 6 p.m. to 6 a.m., pag tumawag ka sa health center, yung doktor ang pupunta sa bahay mo, hindi ikaw ang pupunta doon. No? So, the people of Taguig demanded the best. At sa totoo lang po, kita niyo naman po, maganda ang aking asawa, di ba? Magayon na, wagong pa. Pero, bigay niyo po picture niyan ng mayor yan. Medyo iba yung ora. Bakit po? Parating na po blessing. Nung naging mayor po siya, 1.9 billion ang utang ng Taguig. Ang collection po namin 2 billion lang. Pero alam niyo po, dahil pinilit niya, talagang sinuktok niya sa ulo ng mga tao na you deserve the best. Dahil sinuktok niya talaga sa department head niya, yung tama ang gagawin natin. Pag-alis po niyang mayor, 10 billion po ang collection, walang utang ang Taguig. Yan na sa nakanpahayag ni Kuya Alan Peter Cayetano, hindi siya pagtiripolitika mga BHW as in mga pastor ka probinsya Kanalbay sa Astrodome. And kasi bago, enot lang nagpatrasyentahayag si Congresswoman Lani Cayetano man na Taguig District o distrito ka na Taguig. Kung sa insa yung sinabi na bilang Vice Chairperson man na Committee on Bicol Regional Development, pinag-promisa niya digdi sa mga kahampang ninda mga albayano na ipupusol man nindaan na nakulpa na programa para sa mga BHW, lalo pang sinda talaga ang katuwang ka na mga LGU as in man mga DOH sa pagmangataman kan sa loob kan lambang saro. So far Sir Mar, iyan ang impormasyon na nangyayari dito sa Albayas kanya na pagkaaga. At Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Hali po dyan sa Albay Astrodome. DCGB on assignment. Pagbisita po ni na dating House Speaker Alan Peter Cayetano, si Congressman Lani Cayetano, at saka kasabay po mga tugang si Senador Pia Cayetano. Mientras tanto, Jimmy nasalita na sa linya para sa dagdag natong istorya. Sandali lang ha. Jim! Yes, come in, Jim. Yes, salamat Abi Mar, maray na aga sa mga barantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, medyo maarat sa mata, obserbaran, asin pag-agihan, ining kalabahan ka na tinampo, purabir ka mag-ibong digdi sa Banao Bridge,
sa banwaan kan ginubatan kung hali ka ligaw tabi mar nasa right side ini kung go kang ligaspe igwadig dinin kutsing itom sa gilid kan tinampo nakaumang ini sa kwan sa pigagihan kan mga auto binuktakan sa na ini kikolor yelong kordon dahil patikilaw digdig pagkabanggi ini haros mabanga na so tamper ini palan suminuksok ini sa nakat paradang truck kan na mga nakaaging banggi duan gadan digdi tabi mar duang nagadan siguro kay Kapitan Domingo Rajesis nakahuro niya to tungkol sa bagay nila dangan si Sir J. Acuña appointment kan DPWH 3rd Engineering District na kung si sa isutag sa diri kay ni baka kung pwede halio na initabi martigde sa primero may nagada na digding dua bako sa kuwan baka susabi baga sa mga gugurang na ngaya baka so mga kuha ngayang pagtubod na makidumamay. Apira kayo ni talagang delikado tabi mar. Halimbawa, street highway pati medyo pabuksok. Kung makaskasaan dalagan mo, baka salpukon mo ining itom na kotseng ini. Anong nakasakop ka na Banwa? Banaw ka, ginabatan. Ginabatan. Aswala bang tulay pagkadig di Banaw Bridge? Anong sabi kang PNP Kenta? Normally kaya pag-arag ba ka ng mga na-aksidente? Di dara sa munisipyo? Yung hindi ko pa nakahuron di si Police Domingo Tapel, dapat mahali talaga ini tabi Marta. Medyo, halimbawa, nagmumotor ka, dahil mo ini na reparo, dahil itong pati, sumalpo ka digde, delikado. Sugmaray. Delikado yan. Street pati yan. Street highway ini. Bukod pa ko man bihikulo, nabako kabisado masyado ang tiraindig sa lugar na ini, ang driver, salpukon mo naman ini. Kausa na naman ini ki-aksidente. Roger. So yun yung tabi mar, ang pangapunan. Tanagadanda adik di tabi mar, sigun kay Kapitan Domingo Rajesis, gari, empleyado, kan DPWH, naka-destino dyan sa region. Pangyari, adi. Oo. Pero dapat dyan, aliw niyang kang mga otoridad. Koordinar ko ini tabi mar sa ginabatan PNP, kung ano ang disposisyon kayo. Kung digdi sa na yun pagkabanggi, mag-agi ka, lalo ka ng uran-uran. An kolor yelo, sa roman sa nasa kordon, kolor yelong sa net. Papasipara mo bagay nil, marmalik mata ka, talpukon mo yun tapos ka. Rimati, tama yan. So anyway, ang sabi digdi ni Sir J. Acuña, so, dahil ko nabanggiton so kung si so kung nagadan nga ni so kung kani nagmamaniho. Kung si so tag sa diri kan coaching ini, kung pwede kuha na lugod ini digdi sa gilid ka na tinampot. Nakaumang pati tabi mar kumbaga sa kuanak nakakiudik di sa may gilid. Ara niyon sa nasa kuan sa highway sa pigagihan kan mga auto. Nakakaulang sa nadigdi indikasyon na sinya may sinyal na aksidente iyo ining cordon na color yelong sa net. Yan, opo. Okay? So yan tabi mahar, tanagyan niya ito iningo niyan, adigdi sa before crossing, before Banaw Bridge, sa Banawaan kan Ginabatan. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. At saka sa Ginabatan PNP, mga bossing, paki-asikaso man po yan. Wala sigurong kaso adi, kaya di kinuha. Pero kahit wala, ano kaya dapat antimado, di ba? Pagkatapos na retratuan na, investigaran, hiyali na iyan ngani na di makaulang, buwilo ang traffic. As hindi na magkaigwa pa ning aksidente pa kuning kaso. Yung araw ka na sitwasyon, pinabayaan sa na dyan, nakakurlo mga ning yelo, pero that is not enough. Kung banggi ko kung araw ka ng desisyon, ilawanin doon. Tangani na mahiling, di ba? Ay nako, ingat po kita, tabi. Yan. Hello, tabi. Hello po mga. Ay, ano na amigo, long time no hear kita. Hindi man kaya nakakok pa tayo mo na. Nawara sa na, may na nabubuksan sa number ko. Ano doon ang dagit ako kani smart? Basta na ko commander. Dai. Pinapalitan ko. Primero dahil na nabuksan ba? Pinapalitan ko kay SIM card sa smart. Bata lang ako ng pila duman. Pakalis, sarong simana, dahil na naman. Ay, nagpalit na, nagbakalala akong bagong SIM card. Yung baga nag-under na. Hoy, ano na?
malipoto ni Papa Matamola. Pangyayari. Siyempre sabi baga, pag nasa mountainous area, malipot. Lalo na mo niya kaya. O, naman nga ni sa Muya, o itaas man baga ngarong ni, dyan sa Santo Domingo, nasa oritaas man kami, malipoton talaga. Pero Papa, ano ang napapuso mo kay Tano? Ano? Ano ang napapuso mo sa mga Tano? Dahil, parte na yung kansin ng trabaho man, kahit sana, basta makatabang, sige na. Sana all. Sana all. Maski anong kunyang dapat magtarabang, maski diit. Natabang, okay na yan. Tarabang-tabang kita. Kung po na nga Papa tama ko sa lota, itabang ko na sa mga mahira. Una ko nga, ikaw na nagtama sa tabako. Ano ang magabi na kalsutikit sa tabako? Di tama na lang kung taga-tabako ito, taga-sain, makaw. Tabako kayo? Basta doon, sa tabako binakal. Ayan. O di, kumusta dyan ang pagbuhay-buhay sa Bulod? Sa hirap ng ito, hirap maganda dahil makapag pamaras ng Tandala. Makapapayos ka so para tumita. Oran. Ay, naku, iyo. Sa inyo, sa Binagyo. Oo. Ang pagtanong-tanong, piliin ang sinanam na nabubuhay sa Mauran. Yeah, mapili ka talaga. Miserable ang buhay, di ka pa ma. Ang pinakamasiram dyan pagtanong mo sa nakamuti. Tamas ka. Ang sa preso, sana, hindi naman sa mga. Sa pagtarong, ano pa pa ma. Pabalyon tara. Kung ako nagkamali, ang agum ka, tagarig mo sa mga. Ay, pwede. Tagarig din sa mga agum ka, sana, hindi naman siya sa mga. Maging kamuti tapos kalaman ang magagay. Iyo, may sana amigo, ha? At malay mo. Hingin mo, hindi ka preso na. Bakit sa masunod? Sana naman sa mga. Okay. Sige, Migaw. Salamat na maray, ha? Okay, thank you. Ayun na, isave mo na yun ang number ko. Ariglado na yan. Ha? Iyo. Okay. Sige, Tabi. Salamat. Yan, ha? Bueno, mga tugang dito ni Story. Alin po dyan sa Luwens Sports Barcena. Minavolta. Luwens, please come in. Salamat Tabi, Partner Mar. Kakatapos pa sa virtual press conference kan State of the Pantawid Address na kinundo si Regional Director Arnel Garcia kan Department of Social Welfare and Development Region 5. Tusok kay RD Arnel Garcia sa pakipag-ulay ka DCGP nyo sa nasampitan ng press conference sa salidahan nin 28,000 na household ang mga magraduar na 13,000 Yan sa mga household ko niya na first quarter. Yan ang tigsabi na. So pag nakapag-graduar ka na, tapos na, no? Dahil naman na mga suportahan sa imo, nag-graduar na. Roger, sa salidahan ka na. Roger, pag nag-graduar pa lang Tabi, Partner Mar, may mga nagkakapiraman pala niya na assessment at DSWD kung talagang nag-udwag ka na. Aha. Roger, kung dai ka na nin atama na aki na 18 anyos pababa. Yan, kung dahil na ngayang elementary, dahil ng high school na nag-ireskwela pa. Roger. Kung halimbawa, during the time nga na naging 4P si nanay mo, ikasa na so aki, na nasa edad na ito, sakop ka. Pero pag nakagraduate ka, tapos na. Correct. Iyon, okay? Oo, Roger. So, mga nagkapira Tabi, Partner Mar na mga magraduar, so mga GCash kayo ni Buda, so nagkapira mga ATM, iti-turn over pala nini sa LGU, tanganin ng i-manage, mga siring na bagay. Nari, pira yan, pira? 13,000 na household. 13,000 na household. Roger. Iyon ni ang magraduar? O yan na first quarter. First quarter. Roger. Tapos, pira ni salida? Ang isa salida, so set 9, so 2019 to 2020 Tabi, Partner Mar na mga applicant beneficiaries, 28,000 households. 28,000 household. Sa Bicol yan, ha? Sa Bicol. Iyo, pira daw sa Albay, adi. Di na breakdown. Daing breakdown Tabi, Partner Mar si RT Garcia. And so, ongoing on yan na pag-assess sa 2020 to 2021 na set.
18,000 household man kung makadagdag ini sa slot. Kung manantaran, susog kay Regional Director Garcia, talagang dapat na ipag-burso, kaya dapat na ipag-busol manggiraray ang programa kan Forbes sa Bicol dahil anta manunutaran na sa kadakol na mga household na ini na mga ipuanin na Forbes, dakol talaga ang nagtitio sa satuyang riyong. Ano yan? Dahil nabanggit dyan congressman, ni Director Garcia, o dahil nagapot dyan sa mga pag-iribata, kung pirang porsyento ang natangkas o nahali sa pagiging 4-piece dahil sa mga violation? Rogers, kung sa mga naali tabi partner mar, sobra 300 man sana. Dit man sana. Sobra 300 na mga beneficiary anaali, iyo ni sa mga napatunayan na nagpasarangla kan ATM sa mga nagpapaurutang. Yan tabi partner mar, sa manungod naman nga ni sa siringka na bagay, nagpatanid giraray si Regional Director Arnel Garcia na seryoso ang DSWD sa pagtaonin penalidad. Sa first warning pa lang kay ni tabi partner mar, may counseling, may warning mo na. Ang duwa, may counseling na, tapos may warning letter na. Aling kay Regional Director Garcia, ang pinakamalala, so termination kan, benepisyo mo. Kung pantulong beses ka nang nasita. Kaya, susog kay Garcia, pero ang manungod naman sa siring na bagay, diit man siya na ang violators sa datos ninda, 0.0009%, decimal na nanin ni Tabi Partner Mar, dahil nga ninin 1% sa bilang kan mga 4-piece beneficiaries ang nagbayular kan na siring na bagay. Yun, very good. Okay. Ano, lubat na? Lubat? Roger Tabi Partner Mar. So, yan tabi partner mar na mga dagdag na istorya, ipinagbungkaras sa diktit, siyempre baga, aksyon agad kita, kinaraman sa siring na kaputan, kung ano man agad na mga pangyayari sa 4-piece na ini. Abangan pa tabi partner mar mga iba pang istorya, may kinaraman sa siring kaya na bagay, sa pinagatindiran ka na TCG Benyos na virtual press con ka DSWD. Ako po si Luis Curso Barcena, Regional Center Site Reporting. Thank you very much, Luens. Mga tugang, so yan po tabi ang mga information. Pigtutukan yan kung makiribata dyan sa ano. Nagkikuning press con ngunyan so DSWD para ipresentar man itong performance ninda manungod sa implementation kan Pantawid Pamilyang Pilipino. Yung 4-piece. Halangkawan sa indang grado as per national national record, imagine 4.97 to 4.98% ang sa indang grado sa implementasyon. Ay di ayos. Di naman po sa mga kababayan yan ang pigkakapitan na after na makagraduar, kung dahil naman napigo pa eskwela nasakop doon sa programa, sasalidahan na. So confirm na po yan tabi, sasalidahan na. Kaya sana sa mga naging beneficiary kani makakuha na yung trabaho so naggraduar tangani na magpadagos ng buhay kan mga kababayan. O paano mga kapatid? Oras na para message na magpaaram dito sa programa. Salamat sa pagantabay. Ini po si Mardila Daingiba. Thank you and God bless. Sa mga na po masunod ang mga Bareta alas 12 with News Director Edwin Piralta sin Chian Tibula masunod na. Bye-bye! Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! TB
Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa kulugan payasing kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nang kulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink, katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minarulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi nin mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kay ning virus, asing kasabay